Satu cek cek Cek, cek cek. cek, cek.
Kapahoma akamangenang asa ta mulai ibadat ta. Huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus marpungu hita sadarion dada holalaho marningok sejarah alai lao pasahat ngulut do tuadopan ni tuhatai tupa adong do siak kita naroon waing namarukil ala niak kapanosak ni pertibion tupa adong namarsahik ni roha ala say diuhumi halak na asing ibana adong naholsoan manarihong ngolu tuari nanengro Ale Jesus si Pangulo hami, rodo hami nuaeng tuado pamu, di bagasan ragam ni parsoryon nami. di zamanon saya dijujui pertibiok kita asa hatok merlojong marsaulihon akka namanggohi rohata anggo Jesusi maradiat do terpajal ibana di Golgata di Leon Hosana asa jupanga kita di paradianan nasa sitongna alani i tata ma silang nai dada holan si taunon na napatar disi alai lobi siani tahe hapataran ni holong naroi nama kokopita di pangalaho doho parulot na sotama dia ropanna Roma hita tinggal manasa holso ni roham tupak ni Jesusi bongok mahita tu parsauran dohot ibana napamalum rohata marede mahita marhite-hite goar de bata ama doho goar de anak na Tuhan Yesus Kristus doho goar ni tod di perbadian na tumapalangi doho tanoon amen situani malim si songonido tamari hita na badia na so jahat
na somarlidang, na marbolat siya nakapardosa, nung gabi tumimbo siya nakabanuagidjang, na sopola gano pari songo nakasitua ni malimi, mabuat jumolo pelet taringo tu akadosa na sadiri, dungi taringo tu dosa ni natoropi, ay sahali doi diulahon, di nama melehon diri na ibana. Haleluya. Martangi yang mahita, alea manami jala debatanami, para siroha na sumurung doho di sude jolma manusia, nunga dilehokko anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, manaon haleao doho siap dibagi, pola mati tersilang, asa malua hami siap gonggoman nisibolis, saya perrohai mahami memikiri panaonon ni anakmu, asa maruli hami marhite siani di hasesan di dosa doho di haluaon sian hamadea padua halihon, asa dapat tami hangolua salileng-lelengna marhite hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni roham. Amin. Maredeta. Tangi hok kamu mapatit ni debata di perpunguan perningotan nari hamamate ni Tuhan Yesus sadarion. Imana tersurat di Heber 12 ayat 2. Tabereng ma iduk ni hapursioni jala na paujuk kosa. Ima Yesus na manoto persilamoni sikka nelas ni roha tohap nehian. So dietongi hailaon gabe hudul di siamun ni habangsa ni debata ido sahakna atong rak mangidogogo mahita sia Tuhan debata ale Tuhan debata saya bergogoi mahami mangulahon na hobbar tepatik mi amen redehita.
Atau poti marusat tanah gudangi itu arupan di debata martangi yang mahita. Ale debata nami namarasiroha jalan abadia. Amanami marhite hite Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hami rotu jolom huhilalahami rikodo asini roham di saluhut tami halak berdosa. Alani ido ubahen nahu pasere pami diri nami sadario di jolom. Jalahu parhato potami tungna jot dohami manibil senak kadalammu na badiai songo biru-biru na lilu. Sayunang pabali hami sejolom alani dosa nami i. Aidang di halomohor roham hamatiannya kabar dosa. Alai hamu baun ni rohana dolomo ni roham asa mangolu. Sesama saluhut hagi Tuhan nami doh pangalason nami marhite-hite pangulu nami na sasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya paho ma asini roham di hami marhite-hite panidangyo doh hagogon ni tod di perbadia asa terapul situturo hanami majoho asa patun tigor jala daulat tami marpangalaho bayan hasangapot di guarmu nabadiai. Amen. Baga-baga ni debata taringoto hasesan di dosata. Adong do dihita situa ni malim na songoni. Nahudul di siamun ni habangsa ni hatongamot di banua gijang. Di baheni terbaheni bana do. Panguluhor ro di ujung nak kana sadok ro tu debata marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana totong asa ditangyak kon nasida hasangapom ma di debatana di gijang. Amin. Marede baheta. Tangi kamu mahata ni debata turpo epistel di pesta perningotan hamamate ni Tuhan Yesus sadarion. Na tersurat di Psalm 22 ayat 1-12. Edes ya si Daud. Ale debataku, bahasa tung tadi konom mau, saya madau-daudo akahatan yang gukon, sian hatu aku. Saya jujur ala daw manusia juala borngi pedang jupang auhas. Alai nabadia doang goho, marhabang sahonaka puji-pujian di Israel. Marhapo satu hodo aka okunami pos doroha nasida jadi di palua hodo nasida. Tuhoro nasida mangangguhi jadi malua manasida. Marhapo satu horo nasida jadi dang tarurak. Alai yama yago au dada colma dihalak jala parpilen. Sudeyak kana marnida au marek kelek-keli honau. Di paganggang do babana huhu mangupir-upir. Jehovah manian di pasahan asa di palua ibana di pangulu manian ibana ay lakoni rohana ibana. Horo tongon naman ay tao siyan apuan si papos rohaku mangosok bago ni dahinang.
unang madodao hosyanau, ajonok nama parmaran, asodong si partupak, iro sahakna martua doak kana to mangihon hatan di debata, jalan na piapsa. Amin. Maredehita. Tahatidak ma hapersotai songon natinidak kondi dongata sahaperseau de sedok pertibion rak mahita madok. Siamo nili bata Jehovah amanai marko guna suatu dosani di sime bana pe mamulak soko tutano on bangu umi halat na bangu duduk na mati au porsea ditot di berbadia jala adong sada uri na badia uria atau panala terstela akan na badia dok dah sesan di dosa dok di hati nama dok mulak bangu lu soko dagini halat na mati doa dihamudun nasora sudah. Amin. Tapi kema refleksi Jumat Agung detikyon. Silang ditongan ni parsorion ni ngeluta. Huriana hinaholongan ni tuhata. Ditongan ni zaman naribur. Diambisi dohot roha na ahu di arta tata ma silang ni Tuhani di Golgata jong silang ni Kristusi dada hau masih toto duran alai ima alus tungolu dohot roha namar hoi
Dito nga ni beban ekonomi na manosak ngulo niya ka keluarga. Dohok masa depan nahira tertutup binahin ni obun ni hapal. Silang ni Jesus si manungguli rohata. Nung nga jumolo di bolus Jesus dalan narahis. Dang di baga-bagahon ngolo na sadong situhuhon. Ala di baga-bagahon do narade ibana rap dohot tita manuhuksa. Tuhan salik mi mamangalehon gogo di hami di obas ni si majojak nami teluk-teluk ala ni borak ni si tungkon nami. Dito nga ni persalisian pangiburuon doho rohadiri na jot mangisabut tu persaurata masalabok do siya silangihi tadi pisang alai tajom asa terbunuh rohadiri asa patar mangula holong ni rohata. Asi maroham di hami Tuhan, na sa jot hami paburnang diri nami. Ajari mahami pasarepon rohanami, songon ho narade patutoru diri sahat rodi namate. Dia kana marsahit na makilala pujung songot tadi yang nahapuloan. Manang na di jehodongan tatak ma tangan na nahona labangi labas do dibuhay lau makaol jala pamalu makabugang ni roha na soboy di ida si malolongta. Bugang mi ale Jesus ima pamalum rohaku hapujumonmu di Golgata ima mga puliang na adong doho rap doho tau di hapujungakku. Silang ni Kristus di zamanon dada tada ni hataluani alai tada hamonangan nasitong doi dang mabiar behami di gurang ni parukilon ala ditonga ni parikiloni di babistar horo hati uron silang miro gogonami dohok napahot pakirimon nami. Amen. Noaita begema sunggul-sunggul li huriata na parjolo pesta parningota di hamamaten ni Tuhan Yesus manang Jumat Agung. Sadarion Jumat tanggal 3 April 2026 ima pesta parningota di hamamaten ni Tuhan Yesus manang Jumat Agung. Do parpunguan na hohom dungi sipula cara minggu las dutatta laho majalo ulaun nabadia. Manang perjamuan kudus. Napadua hopayas kuburon manang mengerhiti hinabor. Marsogo Sabtu tanggal 4 April 2026 disima payas kuburan manang mengerhiti hinabor riak ke keluarga manang sisol hokta naung jumolo modding laho patupai tapasiding maulaon nawaralo tuhatan ni debata taingok ma nunga di taluh Yesus hamatean dohot huaso ni hamatiani. Napataluhon parpunguan buha-buha ijuk. Di hari Minggu tanggal 5 April 2026 patu pandihurat ada parpunguan buha-buha ijuk manang parningotan haheon di Tuhan Yesus. Acarai masuk pukul 5 wib manogot. Napa paton? Pesta parningotan haheheon di Tuhan Yesus manang Paskah. Minggu tanggal 5 April 2026 pesta parjolo parningotan haheheon di Tuhan Yesus Kristus. Napadua dari Senin tanggal 6 April 2026 ima pesta padua ho parningotan haheheon di Tuhan Yesus manang Paskah kedua. Acara di pasar saresot pukul 10 wib. Laos di batu pado sakramen padidion nabadia manang baptisan kudus. Napalimahon di hari Sabtu 4 April 2026 pukul 10 sia 00 wib di batu pahuriata do pertanyaan pemberangkatan ujian tuaka yanak konna yanak kota persikola nahudul di kala sonom Kalasia dohot kalas 12 Roma natoras dohot yanak konna
Sahalinai di Patupa hari Sabtu 4 April pukul 10 siang 00 WIB di Huriaton. Namang iut dung sipulan non marjamita tapatupa do papungu pelean di bagas amplop ima laho pakota tu napadenggaton manang perawatan ni Huriata lantai 2 on. Songonima sunggul-sunggul dihita. Meret de mahita. Tungi semana porsea di jamita nami, jala tangan ni Jahoba, tungi sema na tumadasa. Ay si burdo ibana tubu songon tubur di adopan ni bohina. Jala songon tuna siatano na mahiyang. Danga dong hinauli ni rupana manang hamuliaon na. Yahuida hami ibana. Danga dong rupana umbain si halomohonoton ibana. Dileai jala dipasiding jolma do ibana. Bawa na somal mangai pardangolan dohot sahit do ibana. Pola ditabunion halak bohina maradopon ibana. Dibahen leana. Jadi
dang pola hurajumi hami ibana. Tongodo akasahitta diusung ibana, jala kapardangolata di porsan. Alai anggorohata madok, debatado mamicang, mamukul, dohot pasipalibana. Hape alani pangalaosita ibana tertulang. Binaheni hajahatota ibana mabugang marede. Pasahat Yesus, dungi di pasahat ma Yesus asa diparsilakon. Jadi, los Yesus do mamorsan hau pinarsilangi. Laho manugion ibana, disuruh masa halak. Si Simon sian Kirene do goarna, naro sian ladangna. Tu ibana ma dipaporsaton hau pinarsilangi. Paihut-ihut Yesus. Torop do halak na mangihuton ibana. Nang aka buru-buru na manangisi jala na mangadungi ibana. Jadi didok Yesus ma mangalusi. Hamuak kaburu Jerusalem. Unang maau tangisi hamu. Dirimuna dohot ianakomuna ma. Alai ditogihot dope dua halak nari parjahat, si pamateon rap dohot ibana. Asadung saat nasida tudolok na margoar Golgata, lapatan na partakurahan. Di parsilakom ma ibana, di si rap dohot akka parjahati. Sada di siamunna, nasadanari di habirangna. Jadi di dok Yesus ma, ale amang marpamuati maroham mida nasida aidang diboto nasida nabinahen nasidei di surat silatus ma sada buah-buah di palohot tuhawi ommahatana Yesu Nazarenus Rex Yudaiorum manang Yesus nasian Nazaret Raja ni halak Yahudi di pajepek Indri. Dung didok akasitua ni Yahudi, dungi didok akasitua ni Yahudi matusilatus. Unang surati.
rajan di Jahudi. Alai nani dok naiman yan. Au do rajan di Jahudi. Dungi di dok silatus ma. Nahu surati naung tar surat doi. Asa dung diparsilakon akka soldadu ibana. Dibuat makabitna. Diparopat mai. Diganup soldadu sebagai B. Yang go sape-sapena dang marpajaruman na ditonun sabingdo. Gabe masih padoham manasida. Unang mata ribahion. Martodung mahita taringot tusi manang diisei. Jadi jupang ma surati nama dok. Dibagi nasida doa bitu. Todung do dibaen taringot tu sappe-sappeku. Alai dileai akka nama molusi ma ibana. Akka dipaleng-eleng uluna madok. Ho nama ngalohai joroi. Jala pajong jokosa di bagasan toluari. Palua dirim. Molo natutudo ho anak ni debata. Mijur maho sian hau pinar silangi. Dohot do situani malim. Siboto surat. Dohot situani bangsoi. Ai di dokbe. Ia na asing di palua. Dirina sotar paluasa. Mijur maibana sian hau parsilangi. Asa porsea hami di ibana. Losongoni do pangalea ini panamun. Narap di parsilakot dot ibana. Aidada Kristusi ho. Palua madirim nang hamiat tong. Alai dialusidongan naido ibana nin nama. Dang dihabiari ho hape debata. Atik perap hona uhum hita. Uhum nati gordo tuhita. Ay tajalo do upani pambahenata. Alai anggo ibana danga dong diula na soture. Los nin nama. O Jesus ingot au ia dung sahat ho di harajomi. Gabenin na Jesus mama dok ibana. Situtudo na hudohon tu ho. Sadariod doho rap doho tau di paradiso. Maredehita. Dungi jongjong ma dilabung ni Jesus na dihau pinar silangi. Inana si Maria Magdalena dohot si Maria si Kleopas. Hanggo Jesus dung diida di si inanai dohot si sean haholongan ni rohana dilabung na didokma tu inana. Ndi mainang anak mi. Dungi didokma tu akka sisiani. Ndi ma inang mi. Olat ni hosniari rodi pukul tulu. Holomma sadok tanoon. Alai tar di pukul tulu. Dipangiar Jesus maswarana diangguk koma. Eloi, Eloi, lama sabahtani. Ale debataku, boasa tung tadi konom wow.
Alayu BGI ninna nadeba sian akana jongjong disima. Nama Josi Elias dui. Jadi dung diboto Yesus naing marujung masa luhutna. Asa jupang natar surati ninna ma. Mau asau. Jadi adong madisi sian ni tuak na asom. Dibutongi nasida malimut tu bagasan tuak na asomi. Di palohot ma itu sada tolong lau manurdukon tu pamanganna. Dungi mangulahi marsuara na guguma Yesus ninna ma. Ale amang, tu bagasan tangamu ma hupasahat tondikku. Jadi dung didoki di pauduk ma uluna dungi tosma hosana jongjong mahita. Si torus ongguni rutikiku asal dorhat lamar nidaboimi lamar Lasni rohai disi. Jadi dina satok kini maribak mahire-hire na dibagas joroi sian gijang ro ditoru dungi humutal matanoi marigat maka batu mamak mukap ma katanoman dungi hehe madaging nitorop akan abadia akan amodom disi gabe ruar sian tanomani alai dung diidai dukni soldadui rap dohot akadongan nama jaga Jesusi gabe ma biar si tutudo nasi danin nama tutudo on anak ni debata hamu akadongan nunga saut haluauta di bagasan hamamate ni Jesusi nunga tarsilang be hadiriot tanaburuhi gabe tajalo hanguluan nai baru marhite hamamate nai naung mardame hita dohot debata ala taboto dada binain ni sere manang perak
akan ulo buruk umbain na malua hitasian ulaon na somar ni ula. Alay binayan ni mudar ni Kristus na argaido. Nasongon mudar ni biru-biru na sohasurahan na somarlidang. Marhite-hite ibana do tahaporsiay debata. Na pahehehon ibana siyan akka naung mate. Jala na mangalehon hasangapon tu ibana. Asa tu debata haporsiaon nang pakirimota. Amen. Hudul makmu. Nungay tahilalabe si taonon ni Jesus anak ni debata. Napaluahok kita sian gomgoman ni hamatean namane sa dosata. Atong taparade mapiliata los marede mahita bukwede waluplonom ayat sada. Tolukatung saligus mardalan. Oh
Dame ni debatana sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramo tiaka teate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Huria ni Tuhan, barita nauli, dihita sadarion, dinamarningot di sitaonon, dot hamamate ni Yesus Tuhatai. Dienet dosian Evangelium Matius bidu 20 pitu ayat 45 rodi 56. Matius 27 ayat 45 sahat rodi ayat 56. Hu jahao pedihita tung takas ma tapai hutihut songonon ma tarsurat disi. Matius 27 ayat 45 rodi 56. Alai olak ni hosniari rodi pukul tolu holomma sadok tanoi. Alai tar di pukul tolu dipangiar Yesus maswarana diangguk koma ale debataku boasa tung tadi konomu au Eli lama sabahtani. Alai umbegi ninna nadeba siana kana jongjong disi nama Josi Elia dui dungi Pitor marlujung masada sian nasida mangalap limut dibutongi mai tunaasom dipalohot ma tutolong painupon ibana. Alai na debanari madok pasob bujolo taidama manang nauluro si Elia paluahon ibana. Alai diulahi Yesus ma marsuara na gugu dungi tosma hosana. Los dinasatok kini maribak ma hire-hire na dibagas joro sian gijang ro ditoru. Dungi humuttal matanoi marigat ma dohot akabatu mamak. Mukap ma akatanoman dungi hehe madaging nitorop na badia akka namodum disi. Gabe ruar manasida sian akatanomani jadi dung hehe Yesus rodo nasida tuhuta nabadiai, pataridahon nasida tutorop halak. Alai dung diidai dukni soldadui, rapdohot akadonganna najumaga Yesus, laloi rodiaka namasai, mabiar si tutu manasida nin nama, tutu doon anak ni debata. Alai adong madisi torop buru-buru nama natap-natap madao-dao. Ima kanong mangihuton Yesus sian Galilea pature-turehon ibana. Si Maria Magdalena masada sian nasida. Dohot si Maria ina ni Jakobus dot Joseph. Dohot ina ni akka anak ni si Zebedeus. Ima sahatna. Huria ni Tuhan, barita naulion, laho pasunggulhon turohatta, si taonon ni Tuhan Yesus. Alai molo tungholan lao pasunggul-sunggul, sidangolot do, dang marlaba hita. Naing ma parningotan di sitaonon dohot hamamate ni Yesus pai baruhon rohata pikirata paratahon haporsiaon nang pakirimota maradupon debata asana parjulu nanaing sunggul
turohatta. Suara ni Jesus nama dok ale amang buasa tung tadi konom wow. Huria ni Tuhan suara nagugudo di bayan laho madokon ale amang buasa tung tadi konom wow. Duk-duk do dihilala. Huria ni Tuhan olo doranang hita makilalahon hacit roha ala soolo bedongan mardongan rabdohot hita. Ala soolo be akale-ale sadalanan dohot hita. So unang-unang hula-hulai dongat tubui pamuronipe magigi mamereng hita. Alai Jesus tei nunga pala dihilala ibana ditadikon amana ibana tung hacit dui. Alai na menarik huriani Pak Tuhan dinata pado-pado kondisi na songoni di bagasan ngolutta naing tong Jesus gabe tiruan dihita. Aha masih tiruon disi. Nang pe hacit dihilalaibana. Nang pe pakilalana. Hira na ditadikot debata. Alai haporsionna hot upeop debata. Dang gabe ditadikon imana debata. Dang gabe madabu ibana tu pangujunan. Dajut-jut do hita. Molonga susah hita. Molo adong barang tamago sia jabu manigor laoma tu namalo HP adong nomalo sian namaloi. Molo Jesus daom tongdo debata pangalu-aluanna dang na asing. Napaduahon huriani Tuhan dangoldo na tinadikon ni dongan. Dangoldo. Jala dihilala Jesus do na tinadikon ni dongani. Ida hitama. Si Judas namaloi di parsuada ibana. Ujungna disolsoli dirina. Disolsoli haputusanna. Si Petrus najagoi iparsuada ibana. So martahuak do pemanuk ninna tuluhali nunga tuluhali di parsuada Jesus. Ima namasa. Anggohata soina mahibatna. Jala sukun-sukun nang di parpunguata nuaingon di namarningot hita di sitaonon ni Jesusi rap do pehita dohot ibana manangdang tadongani do pe ibana manangdang anon dung luar sianon pasobot tado imana manangdang molo hacit do ita hilala ita di kodongan, ita di konale-ale, ita di kodongan tubuh, ita di raja ni pamuruan manang ibotoniba. Bohado sikapta mamereng, akadongata, naswadong be donganna. Bohado pakilalata, mida kadongan nahona palea-lea. Molo natohodo pehita rap dohot Jesus. Unang nyanta di konota nasida. Unang nyanta tadikon nasida. Dia kahasusan naside. Dilungun ni pakilalanna. Napatuluhon hurian ni Tuhan. Ujumasa hamaolon. Manggora do Jesus. Eli, Eli, lama sabahtani.
hurian ni Tuhan, Roma na ubigisa, maju si Elia imana, tabereng jo, rodo manangdang. Torop jolma, torop dongata, ra torop nang dongat tubuh manang ibotota, losongoni nang ake ale-ale, olo satonga mabigi hatani debata. Dada si Elia di dokon, Elido, madok, ale amang, bapakku, buasa tadi konomwa. Los ope boha hita mangasahon debata di ngoluta. Boha hita mabige hatani debata di ngoluta. Satonga do manang holan nanang mangujuni songon akajolma na di humaliang ni Yesus. Tohodo namar Jesuson tabereng majolo malua do hita manangdang. Daolo do hita mangujuni songoni adong ma sahalak jolma hea manukun di luluan ni PHD manang patanakon hatani debata alai dang di resort Serangon di luat na asing amang bohado cara martangiang natikos bohado baenon nabi mangalusi cara martangiang natikos ala huguruho kami di baribaan songonodo martangiang natikos ninna ikon marsinggang ma sahat tuna do guarni aus lantai saat namar dekuk ninna ikon di labung ni podo maddo ikon di atas ni podo maddo ninna lupa hita ajar ni debata disi aisona laho taringot tu cara martangi yang bedi debata situtu doho mangasahon debata manang dang manang molo manggora-gora dongamu hacit tolong la holan mamereng nama hita binereng majolo ise mangurupi. Songon pangalahok kunari kami si. Markareta. Marmotor hami. Dot siap pudani. Pas di Benggalaon. Manang songon dia ma sian arah. Kebon jahean. Lautuson tua luna-lunon. Manang nata suladit, manang nasongon dia. Buakin na hubigi hamil. Ropat ditai pat dita marbun. Holan mamereng sian spion. Bohado pardabuna. Mate do alai dang maradi motori los torus do songoni. Songoni do bayanota. Songon na humaliang ni Jesusi. Los disolma diarahok kita. Molo adong suara tinggil bema molo mangido pangurupion unang bepasobu taurupi ma naparpudi sahali hurian ni Tuhan di barita naulion marigat mabatu ninna marbukan ma maloha ma sudi akka udian maribak manang ribe-ribe hire-hire ni bagas joroi sian gijang satu toru. Najulu sonabui hamu mamereng dopak langgatanon molomar minggu di bagas joro. Ikon adong do hire-hire mabatasi i. Holan malim do bui sahat tuson. Tulang gatani. Alai di bagasan Yesus sonari nunga dibuka be. Sude bui madopakon debata. Sude boy martangiang tu debata dang pola mamake parhitean napaduahon makulom mari jala lalo masa tikini mariga takabatu
buka maka udian manang hinabor. Di Hutarom, di Vatikan, di surat Todopi, sesuai itu catatan sejarahi, memang heado masai. Nasongoni, sukun-sukunna nuaingon, sukun-sukunna nuaingon, porsea do hita manangdang masa nasinuraton bibelon, porsea do pehita nama kolom najolo tanoon dinatar suraton manang uporsea ado hamu tupadita Erwin Marbun mola kaparari kami sodang porsea betuau korama peate dang porsea betuau te holan tu Yesus do porsea kan aduh teh ido dah torop hala Kristen ditiki na parpudion ibain-ibana dirina susah. Uporseado ibana dihatani apologet. Uporseado ibana dihatani akaparjamita. Dang porsea be ibana dihatani debata. Buasa umringga soma bege hata-hatani apologet daripada hatani debata. Molo tutudo rikot akadata-datai boido hita maka tidakon ise debata di rohatta songon akasoldadui dung dibereng nama say tohodo ibana anak ni debata ido panidangion sadarion nungai tahilalabe si taonon ni tuata Jesusi lau paluahok kita ahama naing hati dakonota maradupon halak saluhutna jala songon akka anak ni debata hita olodo hita pai baru rohatta songon nabi nain ni Jesus tai uju pado-pado hamaoloni anggiat mamarhite barita nauli sadarion tohoma anak ni debata Jesus di rohatta jala tohoma so ngolutta songon akka anak ni debata di pasu-pasu Tuhan mahita lau manguduti ngolutta papatarhon dirita songon akka anak ni debata songon Tuhan Jesusi amen martangiang mahita. Mauliate madiho amang nabasa ala diajar ho tuhami marhite barita naulii asa husumak kami ho Tuhan laho manguduti ngulunami moloma sa pesitaonon margogo hami mangasaoko songon Yesus anak mi Tuhan asa patar mamarhite ngulunamion dirim Tuhan patar mamarhite hamion diri namion ganup marsada-sada tadani anak ni debata ganup hami dongani hami atong Tuhan di bagasan Kristus Yesus oloi pangiduan namion amin. Kuriani Tuhan songonong pinabotohon ni amang paditata nakining tapapungu ma peliata bahen tupak dinalaw pature-turehon bagas parmingguat taon atong dang pola jongjong maramplop rope akka amang situa tuhudulat tabi papunguhon marede hita bukwede walu ayat sadado tudutna. Oh
Huriani Tuhan, langsung ya. di hari parningotan hamamate ni Tuhan Yesus sadarion, naing majalo ulon nabadia mahita, hobartu natinonahon ni Tuhan Yesus. Ia ulaon nabadiaon, gaya parningotat tu Tuhan Yesus Kristus. Puhut majalo hasesan ni dosata. Dohot padan nai baru taringot Tuhan uluan na sorasuda. Nabui madohoti ulaon nabadia ima. Naung makatidakon haporsiaon. Naolo mardame jalamanesa dosa ni akadonganda. Akan mangauhon nguluna di bagasan dosa dupe. Roma hita pasesaon dosa tay salubutna. Lani marede mahita Yesus nama morsan dosa portibion pangulu kami. Damai ni debatana sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramo tia-tia muna do troha muna marhite hite Kristus Yesus. Amen. Ali Tuhan debata para si roha na sumurung. Amanami na di banua gicang. Asi roham topot mahami na pumudison. Adora ku pangakamian non parpadanan na badiai. Lehon matot di parbadia tuganup hami. Asa ditubuhon haporseon na mangulu di hami. Asa postituturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus. Na makokop hami. Pargugui mahami maswadahon diri nami. Asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon haporseon na mangului. Taiti rohanami. Asalam malumuk kami tu banua gincang. Asa say masihol hami paimahon haroron ni Tuhan Yesus. Amen. Dihita salugutna akanaung pinarhamaol ni debata. Tasakap nuaing mangaton parpadan nabadiai. Dibaheni tatimbang maju molo manang natau hita marulon nabadia. Asa unang hona uhum manangise siap kitaon. Ay holan nauduk roha. Jalana manol soli rohana ala ni pambayanan na soture. Jalana manopoti dosana. Jalana porsea dihasesan ni dosa. Na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tau mangaton parpadanan nabadiai. Alai akan adohot marulaon nabadia. Unang bedioloi sibolis. Unang bedidadati mardosa. Tung padau hamuma rohamuna siani. Tunggo tapok kamu mahosom dot late ni roha. Alai paingot-ingot hamu ma Tuhan Yesus Kristus nong mati jalan nong mulak mangulu humokop hamu. Asa tau hamu mangaton perpadanan nabadiai. Dibaheni tatakasi majolo rohat tabe. Jala alusi hamu ma sukun sukunon. Kotak kami ma sajongjong kita luhut. Beriani Tuhan di par hatu tu rohamdo halak pardosa hosian hatu tubum.
dohot ala ni pangalaosim di patik ni debata, molo di parhatutu roham dogma olo. Namarsak doroham ala dosami, jala dipangi doroham, neng malua ho nuaing sian dosam, molo songoni roham dogma olo. Di parhatutu roham do, naung roh Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluhon pardosa, ibana naung mate dohot mulak mangulu humokopho, mamorsan jala manesa dosam, molo songoni di parhatutu roham dogma olo. Napaopaton olo doho manggotapon sian roham late ni roha dot hosom ni roha, akup ni olo doho mardinggan dohot halak, na mangarsahiho, jala na olo doho manesa dosa ni dongamu, songon na pinangido ni roham sesaon ni debata sude dosam, molo songon ni roham dogma olo. Atong tapauduk be marohatta jala tatopoti madosata, ihutok kamu matangyangon di bagasan rohamu nabe. Ali Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa gudang dohami, ejot-jot hulau si hami patikmu. Tama dohona uhummu hami nuaing nang sugut. Molo balosonommu tuhami hobar tu pabenan nami. Alai ala ni godang ni asi do tolong ni roham. Dot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naung nilehonmu humokop hami. Ala ni umbahen nahum hami mangido tuho. Asi maroham di hami. Say jalo mahami. Se sama sude dosa nami. Jalalehon tod di parbadia tuhami. Asamargugu hami mangalo nasa dosa. Dot mangulahon na hobar tulomo ni roham. Saliling di tanoon dope hami. Amen. Atong dihamu akan namanopoti dosa muna. Jala na mauas di asi ni roha ni debata. Say sahat ma tuhamu songon na hina porseamuna. Mangasahon hata ni Tuhan Yesus do hudok tuhamu. Pos marohamuna nung ngasesa saluhut dosamuna marhite-hite goar ni debata ama anak dohoton di parbadia. Amen. Alea manami na di banua gicang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaunmu, sai saut malomo ni roham, di banua tongaon songon na di banua gicang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago, ai hodo na punah harajaon, dohot hagogoon, rodi hasangapon, saleling nileleng na. Amen. Hudul mahamu. Marede mahita o Jesus naung sineat. Tangiok kamu majolot tona ni Tuhan Yesus di nalaho padirihon parpadanan nabadiai.
Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosaku-saku bornginai ujud tarjei bana. Didok mama uliate, dungi di ponggoli mai di parleon matuak kasih sian na buhut ma didok. Jalo hamuma, jala pangamba, daging kudoi na nileon tua matean bumokok kamu. Baik kamu masongoni bain parningo tamuna diau. Jala dungsun na sida mangan, dibuat ma panginumani didok mama uliate. Dungi didok matu nasida, jalo hamuma, sudi hamu minum siani. Ia panginumanon padan naik baru maon marhiti-hiti mudarku. Nani usehon kumokok kamu, bahen hasesaan ni dosa. Sai baik kamu masongoni bain parningo tamuna diau. Atong Roma hamu sudi nungarade be sudi ida jaladai hamu madingkan basani Jehovah. Roma kadamang dainang akapartohonan parjolo macalo.
dan silang ihuton maang sa ihuton ku Jesus sa ihuton ku Jesus. Hupuji holong ni rohamu. Nomor siap. Hukwede nomor siap. Puji-pujianon di bagasan rohamuna. Puji ma Tuhan debata leton dingku. Jalanasa rohaku di bagasan mamuji goarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata leton dingku. Jalaunang tung halupahon denggan ni basana sudena. Ibana domanesa dosam sudena. Jala ibana pamalu makasahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamagoan. Jala dilehot tuho denggan basa dot asini roha. Para siroha jala pardinggan basa do Tuhan debata. Lambat tarimas jala para siroha godang. Dang dibain tuhita nahobar tu dosatta. Jala dang dibalosot tuhita nahobar tu hajatotta.
songon asini rohani ama tuakkana konna do asini rohani Tuhan debata diakkana makka biari ibana nunga takas di patuduhon debata holong ni rohana itu hita dinamate Kristus sumokop hita uju pardosa dope hita tong dalam malua mahita nuaeng sian rimasna dunggabe parpitor hita hinorhon ni budardai di baheni sai pujion ni pamangaku dohot rohaku dohot nasa pambahenaku do Tuhan debata olat nyon rodi saleleng ni lelengna amen alea manami map ale debata manami na di banua gicang hodo haroran ni saluhut si leon na denggan dot nasa uli basa nama uli utus hu pasat hami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho say jalo mai gabe wab na usus di jolo pasu mai jalaramoti asau parhasiak kami pilihanon pati pulhon harajaon mu di tonga ni huriam dohot di portibion buhai marohanami marhite hite tondim asalam utadahami godang nis leon mi tuhami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami amen. Tungna sotar tipang dogodang dot arganis leon mu dihami ayanak munasa sadai disuruh ho gabe jolma manaon pardangolan isa dohot pasta gabe tarpaja libana jala tuhamatian humokop hami mauliate marohanami ala naung sayutang nami jala malua hami sian dosa sian hamatian dot sian gonggoman ni sibulis ala ni pujion nami maguar munabadiai ala naung dipatupa anakmu pardomuan pardengganan nami tuho ale Tuhan Yesus Kristus biru ni debata naung mamorsan dosa nami dosa ni hajol maun mauliate maroha nami tuho jala pujian nami mahoro di saleling ni lelengan say tatap mahuriam na hinokopmu jala na pinapungu-pungumi say pahot madihami hasesan ni dosa dot dame na pinatupami payas jala parbadiai mahami asa tarbuak ko hami tuban wakicang pasaorhon hami tu akan abadiai say bunuh jala parsilakon majol mana buruhi dohot sakap naroan na dibagasak kami asa unang marlidang hami mandapoton aman na di banua gicangi hupasat hami madiri nami tuho jalo leok kami rohanami baninganamu ala naung dihokopo hami diho mahami jala ho di hami say unang loas hami sirang siakko dongani mahami jala saor maho tuhami say patugu maha porsion nami tuho asahot lakanami rodi ujung ni hamatean ramoti makaruasmu nama maritahon holong ni roham dohot dalan nong pinatupami atong manang mangulu manang mate pehami hodo Tuhan nami dohot raja nami saya sima roham ingot mahami dihasangapomi jala buah kami tuhasonangan na dilabung ni debata amen aliama nami na di banua gicang say pinarbadia maguarmu say roma harajonmu say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gicang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unang hami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago
anak ni Tuhan. Songon Yesus nang paluah kita. Noeng tajalo mapasu-pasu siang Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama. Disondakon Tuhan di batama buhina tuho jalasi marohana midaho. Didopakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasorhon madamena tu todim. Tolong amangin angak kasampah tapa buat tibe ala bagason yang dibayan gabe bagas parmingguan dope.